I hih ding bang hih kha zou lou. I hihna ziak a hichibang hon tung ahi diam chih ngaihdan bang hon piang thei maw. Hong tung ahi diam aw hilou, hong tung ahi. Hi hong tukum bang i et leh mi 18 in a hinna la khin ta hi a. I kituahna pen bel phut phut in phut tou lehang i maban a haksa zaw sim. Kuamah bel a hoihlou deih hilou e chu. Kuamah kimohsak didan leh om thei chiat lou. Tut maimai a, et theih nawn vual hi nawnlou. Teenage te'n amau world view nei ta uh maw. Let us go back to Nokia 1100. Saptuam in chu proactive pen mah lou la la ngai. Biakin saptuam activity teng kha 99, exclusive 99 a ki om chu. YPA hiam, Siamsin pawlpite hiam. Synergy, hiai tengteng kha. The triangulation of hiai pawl thumte maw. I Laisiangthou toh leh kituak. Humanity toh leh kituak. Pangkhawm ngai.